Voilà, musiɓɓe, mino weltani tanti Ramata Jambouriya, wontirɓe Amérique kamɓe e moodi maɓɓe ko soorani en o chargement njaare ɗo. Tu peux venir, tu peux tourner. Donc, haray chargement njaare fii crépissage on woni ko hewti ka chantier men, musiɓɓe. C'est la deuxième partie de nos activités de ce matin. Ça fait plaisir, tanti Ramata, tanti Ramatoulaye Jambouriya, wontirɓe Amérique kamɓe e moodi maɓɓe. Regardez, haray non gouttière ji wonɗi ɗin ka dow camion. No anndirɗon non haray ko kañum haray maître jooma ngal otowa woni ko addunori yendi, parce que ko PDG usine Malum on, usine GMI, pardon, usine GMI woni ko okki en gouttière ji ɗin e teddugal e mon kadi. Une très bonne nouvelle, haray fii kadi kaarooje ɗen, teddugal e mon suudu nene nu nayo dalase dey, ko e waɗu ndu carreau à votre honneur. Donc, haray PDG usine GMI on, wontirɓe Conakry, haray woni ko okki en kaarooje ɗen fii en waɗu carreau ka suudu nene men, teddugal e moɗon musiɓɓe. Haray donc, fahintin kadi, haray hiɗen hatonjini e siman e njaare fii ko jilliren fii carreau on. Donc, haray, non, ɓe waawi arde. Non, ɓe waawi arde, c'est pas grave, il peut venir. Allez. Non, non, on va prendre, prends. Deux. Merci à Tanti Ramatoulaye Jambouriya et son mari depuis les États-Unis d'Amérique. Haray chargement njaare on hewti e jam moƴƴere. Haray donc, kaarooje ɗen, mi holliri on ni ko PDG usine GMI on woni ko sonni en kaarooje ɗen. Kañum e gouttière ji ɗin. Haray tôle je ɗen, ɗen ɗon no arde ɓaawo ko teddugal e mon. Donc haray non fii carreau on, ko carreau on woni ko PDG GMI on sonni en. Ko accompagné kon carreau on njaareendi ndin kañum e siman je ɗen. Haray ɗum ɗon heɓaaki. Haray nene meɗen no hatonjini e o carreau ka suudu moƴƴa. Meɗen tori on ɗum ɗon kadi ballal. Regardez, c'est du jamais vu. À Mamou, c'est l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. On va marquer la pause. Voilà, ko kaarooje ɗen ni, musiɓɓe. Ko teddugal e mooɗon. Merci au PDG de l'usine GMI. Donc, suudu nene men ndun nayo dalase ko ndu waɗe carreau. À votre honneur. Ça fait plaisir, hein, de vous montrer ce très joli travail. Une très belle maison. Alhamdulillah. Voilà, gouttière ji ɗin kadi. Eh, mon frère. Voilà, o gouttière ɗo, ɗum ɗo kadi ko GMI, ko usine GMI on ko hokki en ɗum ɗo PDG on. Haray ɗi hewti ka meɗen ɗo, musiɓɓe. Merci de soutenir l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Merci de donner le sourire à notre Néné Biro mondial. Merci de construire cette maison pour notre Néné, une maison pas comme les autres. Et je vous dis alhamdulillah, mes amours. Je me demande encore quelle est la personne qui va nous aider pour mettre les panneaux solaires. Sonno en kadi simanji ɗin fii kaarooje ɗen, musiɓɓe. E njaaren ni fii kaarooje ɗen, musiɓɓe. Nous en avons vraiment besoin, on se trouve dans le besoin. Alhamdulillah, e Rabbil Alamin. On anndi ɗon njaareendi. On anndi ɗum ɗo darnde ko ɗo ƴetteten fii wurgo ngon e fii kuri on. Donc ndi addaani ɗo ko ɗum ɗo woni fii crépissage on, fii suudu men ɗo, musiɓɓe. Merci à tous ces jeunes qui ont beaucoup sacrifié le temps pour assister les travaux de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Bien. Merci beaucoup, ça fait plaisir. Alhamdulillah. C'est la joie de vivre, hein. Merci de croire aux actions de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Regardez les travaux d'une semaine, parce que nous avons commencé la maison le samedi passé, donc ça fait juste une semaine. Aujourd'hui, regardez, nous avons clôturé la maison. Alhamdulillah. Waouh, l'arrivée des carreaux, ça fait plaisir. Alhamdulillah. Merci au PDG de GMI, usine GMI, usine de tôle GMI, hein. Haray ɗen weltii moƴƴa, eɗen salmini ɓe muraadu moƴƴuɗo, alhamdulillah rabbil alamin. Kono non ina kadi. En tout cas, merci à tout le monde. Et n'oublions surtout pas aussi la mosquée de Dama. Nous n'avons pas fini la mosquée. En ñappaali, leɗɗe heɓaaki, tôle heɓaaki. Ay, ɗon anndi ɗe mari golle buy ka meɗen Dama. On va finir rapidement la maison de notre Néné. On va aller clôturer, Inch'Allah. On va terminer les travaux de la mosquée de Dama. C'est du beau travail. Oh là là, ça fait plaisir. Oh là là. Assistance sur la tête du peuple. La meilleure organisation en Guinée. Waouh. Waouh, c'est très joli. Et d'Olivata, quoi. D'accord, c'est bien. Vas-y. Merci, Madame Ramatoulaye, Madame Ramata Djambouria, depuis les États-Unis d'Amérique, kono ñemmoji moɗon. Ara jaare nden hewti ɗo. Mais ta yindi ɗi laɓaaka, ari laɓaaka. Na? Ɗi ɗaati ka? Wow, merci beaucoup pour notre Nene Bureau Mondial. Aray fayin kadi en hattondini e chargement gooto njaare kadi fii kaaruuje ɗen, parce que hannde Allah hokki en kaaru. Aray e stone gooto ciment, musiɗɗo meɗen tori on ballal ɗum ɗon kadi kala heɓuɗo feere mum. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Regardez la joie de vivre pour notre Nene Bureau Mondial. Tout ça là, grâce à l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence à travers ses partenaires. Jaagisa ɓen ne? Woyi miyan an ko ton jomba Jaagisa. Ette soɓɓe. Ah, donc to yan ton ne nun. Ok. Alhamdulillah. Wow. O way ndi ɗo to yittani de. E ka ndara no ay ndi ɗo to. Merci beaucoup à Madame Ramatoulaye Djambouria depuis les États-Unis d'Amérique. Ɓe weltaniki jooman on, voilà. En tout cas, chargement njaare ñewti e jam moƴƴere. Alhamdulillah, on remercie Allah le Tout-Puissant. Ça fait plaisir pour notre Nene Bureau Mondial. On veut aussi un autre chargement de sable et surtout kadi 20 sacs de ciment fii en waawa waɗde kaaruuje ɗen ka chambre ji, ka salon, ka couloir, ka terrasse. Oh là là, ça fait plaisir. Dieu merci.